Ӧӧркі Чӧптің 44-ҷі сессиязында депутаттарға иң пурнада республика пазының орынҷыларын чарат саларға киректелген. Іди Виктор Зиминнің пастағы орынҷызына Олег Нам турғызыл парды. Ол пу тоғысты мының алнында даа толдырған. Владимир Крафт, Ирина Смолина паза Андрей Новоселов правительствода ідӧк наа кізі ниместер. Андрей Соболенко Хакасияның Москвадағы кізізі. Иргі правительство хыринда орынҷылар саны ікінҷі хатап хызырыл парды. Тігі чылларда тоғыс заместитель полған нооза, ам пис заместитель. Мин сағынчам, что пис, наверное, читер. Вот, если кӧріп аларға мыны піди, то социальный блок пар, МЧС ниме, андағ тоже прай направлениелер, тӧрт кізі мында только Хакасияда. Ну, а Москвада тоғынча Соболенко, анда совсем пасха тоғыс. Ағбан городта ла сӧп-сап тастирға ӧнетін кӧрілбеен 200 орын саналча. Оларның санын хызырар пӧгіннең городтағы депутаттар чӧбі административнай сайбағлар ӱчӱн хатығлас синін ікі хатап ӧскірібізерге чӧп кирген. Пу закон проекті пастағы ла хығыртығда алыл парды. Несанкционированный свалкалар кӧп, и аалларда, и мында тоже. Вот, піс тігі чылда чӧргебіс, матрицанаң кӧргебіс, нинҷе мына піди мал чӧрче пу тимір хыринда, тимір чол хыринда. И тоже андағ кічіҷек штраф. 2018 чылда республика холындағы ис-пайның тӧрт пӱдірігнің ӱлӱзі пӧгіл парарға кирек. Ол санда Хара Тастағы ӧкпе ағырынаң кӱресчең тура, Шырадағы реформация пірігіс орныххан иргі тура паза Ағбандағы гаражнаң спорт ӧргезі. Дворец спорта, мин сағынчам, что ол 29 миллион доходная часть полған аның. Аның ценазы пар, я, анда чир кӧп пар. Аннаңар мин сағынчам, что аны приватизировать надо полған сахтап аларға. Приватизация идіп, республика пу чылда 28 миллион тоғынып аларға пӧгінче. Ирткен чылда 5 миллиардха ізенген, че кирек пірдее киліспеен.